Mienh muoz, lorh deix mv duqv zoux video, ih hnoi yie maaih ziangh hoc cuotv naaiv daaih zoux dien video oc. Naaiv mv deix maaih dauh gorx naaiv yaac mv hiuv duqv haaix norm dorngx, mienh muoz lorqc. Beiv duqv mbaeqc se mbuo naaiv Việt Nam mv bei huaav Meiv Guoqv wuov bung mv bei haic. Ninh gorngv deix nzung nzauh nyei orqc. Gorngv daaih haiz nzauh haic, zien gorngv daaih mbuo haiz nzauh gorx haic nyei, zuqc haiz hnyouv mun nyei orqc. Yie zoux aqc daaih, yie zorqv daaih bungx cuotv naaiv daaih bun mienh muoz nor, lomh nzoih tengx jienv ninh nor muangx, tengx daaih korv-lienh deix wuov dauh gorx oc. Yie mv hiuv duqv naaiv yie buatc ninh zoux, yie naaiv yie mv duqv yiem haaix, yie mv hiuv haiz gorngv duqv korv-lienh nyei orqc. Gorngv duqv nzauh nyei, mbuo ziangh mienh seix zaangc guoqv daaih za'gengh nyei, mbuo mv haih mangc duqv buatc mbuo nyei seix zeiv. Wuov zinh ndaangc mbuo mv hiuv daaih, mbuo daaih lunx mbuo daaih da'faanh zoux jienv mingh hnangv, mbuo yaac mv hiuv duqv gox daaih haic hnangv haaix nor, haih waaic mienh, haih nzauh nyei orqc. Haih maaih norm zinh naanc daaih nitv jienv sin nor mv haih ndutv. Se ih zanc ga'liangc ninh gorngv hnangv nor mbuox cuotv deic-bung jangv hnangv, ih zanc ninh zinh naanc ndutv loh, mienh muoz, nzunc mv zuqc nzauh aqv. Gorx aac, maaih yiem haaix norm dorngx deic-bung oc, yie haiz meih nyei nzung lauh haic aqv, yie haiz gorngv duqv korv-lienh haic, yie zungv mv gaengh zorqv daaih bungx cuotv norm ziangh hoc, yie zorqv daaih bungx cuotv bun mienh muoz muangx oc. Bun mienh muoz muangx ndau, zuangx gorx-youz dorc nziex mbuo dauh dauh duqv haiz mbuo lomh nzoih maaih hnyouv hnamv deix wuov dauh gorx oc. Laengz zingh norm ziangh hoc yie bungx ninh nzung cuotv bun mienh muoz nor muangx. Nyinh lueic orm fiem mbev liuz njiec douh, sueih maengx mbev haengh youz ziouc jiex oc, ziouc liouc lorz daaih ziouc mbev mbiengh janx nyei doz, song oc bueix hiaangx zaangc oc, kaux cien oc nyienh oc, kaux qiv naaic muoz-doic aac, njiec nyienh nyei oc, noic oc fiem zien ei ziux nziex oc, weic maaiz benx mbev maaiz lai mbev bun biuv aac qiv noic duqv buonv naaic sienx qaqv leiz oc, weic maaiz gong mbev zornc zinc yungz dangx douc maengx dangh naaic saeng zeiz jiex oc, zeiz oc. Meih hiuv jiem ninh mbev wuonc qiex siouv, fingx sokv yiem oc yunh naanc taux oc, sienx bieqc siev suotv louc saqv lorz deix daav porv buonc sienh beih hnangv oc. Ziex nyetv zanc zoih zorngh duongv noic saaux juoqv yiem naaiv haengh naanc noic oc. Hoic zuqc mbev muoz naaic nyei zuqc guaan gouv maaiz oc daan maaiz yuoqc biuv miuc oc, eix oc. Ziux yie mbenc benx daaih taux minc oc. ganh se muoz-doic dorngh nouh fiou. Ziex dorh fangx hoic yiem jaeng nyei jiex oc. Youh mbenc saeng naaiv dauh teix ziux wuonh oc. Mbenc nzoih mbenc zinh zeiv sing sai taux teix zinh ziux wuonh nzuonx houc oc, sienx oc. Muoz-doic maaih gong mbuo yiem borng duqv oc, hnangv oc nor, fangx hoic mbuo sai nyaanh oc, zinh oc. Yienh weic zeiv ganh fiou yiem benv oc, qiex zuqc ndongc in se zingh hoic oc, zien. Yietv hoic mbenc nyaangh mienh se zuqc nzauh yie oc. Nyic hoic mbenc cai oc, mienh zuqc biauv youh. Faam hoic mbenc muoz-doic zuqc siouc kouv oc. Zinh oc, mienh kuaax zaih oc, hnangv kouv oc, horn oc. Jiem mienh mbe mbeu liuz qiex in louc, fei fangx sin nzangc lueic orm oc, fiem oc. Tongx mbenc fiem jiex mbuo yiem mbuoqc qiex, saqv liuz yietv oc zeiz goiv yiem oc, weic oc. Feix laangh beiv fiem maiv qiex yiem dunx oc, sueih maengx mbuo huaav naaiv doz siouc jiex oc, siouc. Gorn dangx mbuo yiem dunx se youh maengx huaav oc, yiem hiuv haaix naaiv zeiz hnangv haaix oc, fiou. Japc zaangv mbuo zongh ninh mbuo se yiem hiuv maengx oc, sueih binc yiem oc hungh taaih seix oc, fiou. Haaix zeiz mbuo njienv fiem fei lunc taaih naaiv siuv oc, haaix oc zeiz nzauh yie oc lueic liouh oc.